Se. Se live ka van thlah cang. Okay. Takhan a van fiang deuh ngai ngai. Se. Chikkhat. Chikkhat te ka ka van share ta lai cun kan van thok cawh ko lai. Se se tu kha an kan zohtu nih khan share van kan bawm cio ta law chikkhat te se tu kan van tlai deuh i a rauh hlan ah kan van thok colh lai. Ok, siseh law van thok colh ko lai. Si. Si vawleicung khuaza ramkip ummi kan Chin miphun hawi hna, USA Indianapolis in nan kut kan i tlaih hna. Tuzaan zong biaknak le ramkhel kong timi tlangtar he biaruahnak hika hin kan pa Van Lian pa Dr. Lian Hmung Sakhong he kan van nei ṭhan lai. An kan zohtu nan cungah kan i lawm. Hram bantuk in a dongh tiang van zoh khawh bang kan zuam u law suimilam pakhat chung hrawnghrang te lawng tuzaan cu kan van tuah lai. Biapi deuh biapi deuh timi tein kan van hal ko lai timi te kha van chim hmasat ka duh. I se kan pa Van Lian pa atu bantukin nai manh lo lio pi ah caan ṭha na van kan pek caah hin kai lawm tuk timi kha van chim ka duh hmasat. Eh, kei zong kaa lawm ve. Se se. Sile kan biahalnak chungah kan van lut ko lai i tu hi atu hi camp ah na um cuahmah lio pi a si te. E, Victoria camp ah kan um. Se camp ah na umnak te sau cang maw? Thla thum thla li chung si cang. Oh, a sareng. Cuti si ahcun camp thla thum thla li chung na um cang i camp nan um chungah zei hna dah nan tuah, zeidah camp ahcun thla thum thla li tiang tiang cu na tuah timi zong kha cun CNA CNF nan dirhmun zong atu zeidah nan lawh cun nizan nai te zong ah khan training nan pek hna ti bantuk tete zong kha kan van theih i nan cawlcanghnak tete kha van kan chim ta tuah law tiah kan van sawm hmasat. Si kan hnulei March thla khan a voi sarihnak CNF conference pi kha kan ngei. Mah conference hnu khan camp ah hin zei kan ti lai upa kan umpi hna lai timi le cun ralkap lei siseh party lei siseh ṭha deuh in kan i sersiam lai timi kha bia kan chah. Cu ruangah cun September, October, August thla dih khan camp ka phan cang. I hika tam bik kan tuahmi cu September thla chungah kan ni 20 chung CNF hi Regional Committee ram chung hin 14 kan nei. Kha 14 in zei kan ti lai kan rianṭuan hawi pawl kha Regional Committee pakhat in pali panga cio kha kan auh hna i ka ni 20 chung training kan pek hna. Training ti tikah military training si lo in zei kan ti lai federal kong le democracy kong le CNF kan i timhmi kong kan chim hna. Mah hnu cun Hakha lei mino kha voi hnih kan auh hna. Voi khat an rat ah pakul 30 khan an ra lengmang. Tami တချင်းဆိုတာရက်လိုက်ပါလို့တော့ပြောလိုက်နော်ခဏလေးဒီမှာ interview လုပ်နေလို့တူကွာအာဝိခ ngakchia pawl mitupi mino pawl hlan sa tuk le. Aw aw si reng si reng si. An i nuam ve. Rak i din rih u law tin ka vun ti hna. Si si. Na aw a fiang ngai ko. 70 70 in voi hnih kan au hna. Thantlang mino an ra. Macun Hakha lei pastor 50 hrawng an ra. Macun Senthang mino an ra. Atu zing hi atu zing zong ka man lomi kha Zophei mino kha ka hen nili chung workshop kan tuah pi hna i atu zing khan tlun si. Zei kan ti lai group photo le hman te hna kan vun thla ta ka vun thlah ta hna i si. So atu hi Matupi mino zei kan ti lai 30 hrawng an ra ve. Cun hmaizar hi Zotung le Lautu le Mara mino pawl an ra lai. A dih ka kan cawnpiakmi hna cu hika hin the Chin Nation Building kan ti i democracy le federal phunglam in kan miphun sersiamnak ca siseh, kan ramlak kan miphun sernak ca siseh, zeitindah khua kan khan lai timi mino le mipi le CNF zeitindah kan tuahṭi lai timi kha kan ceihpimi hna a si. Cun the Chin Nation Building kan ti tikah a biapi bik in kan dirpi cu zei kan ti lai a herhmi cu kan cawnpiakmi hna cu cultural self determination timi le political self determination mah pahnih fonh in democracy le federal phung cungah zeitindah kan ram kan ser lai timi kha biapi tein kan tuahpi hna. Cu lawng cu silo federal in kan kal si ahcun kan self determination hi the Chin Nation building cungah zeitindah kan dir lai timi zawn ah khan kanmah Chin miphun nih kanmah kan phunghram tein Chinland Constitution kan ngeih hau timi zong kha kan tuah i CNF nih hin ṭha tein draft kan tuah cang. Kha draft kan tuahmi zong kha kan ti lai kan ceihpi hna. Zeitindah federal phung chungah federal principle cungah zei kan ti lai kan self determination le kan Chin nation building kan tuah lai timi kan ceihpi mi hna kha si. Sisi a ṭha tuk. Atu bantuk tinṭa nan pekmi hna hi a ṭha tuk hringhran kan miphun nation building caah. I atu i nan tuahmi hi a ṭhip khat a voi khatnak lawng maw a si maw? Voi zeizah tiang dah nolh te pawl hna nan i tim? Kum tin tein tuah nan i tim maw? Tahchunhnak ah tutan ah Zophei nan sawm hna. Bianabia van lau sila kha pawl kha te hmai kum lei ah tinṭan pek ṭhan lengmang kum hnih dan kum thum dan ah ti bantuk kha te timhlamhnak nan ngei maw? Atu kan i timh ning si ahcun a si khawh si ahcun kan Chin mipi vialte hi biaruahnak le atu bantuk training pawl kha i ceihmai cuahmah u si ti kha kan duh. Atu nai ka chim bantuk khan kanmah CNF chung rianṭuanmi regional committee member khan kan thawk. Cun kanmah he lamnai deuh Hakha mino pawl he kan thawk Thantlang cun Senthang Zophei tunai ka chim bantuk atu matu an ra cun Zotung le Mara le Lautu pawl an ra lai cun kumthar lei ah khin Mindat Kamplet lei zong au cun oh tunai chim ka vun hrelh mi cu Falam mino zong khan ra ve cang. Falam mino zong an ra cang. Cun Tidim Tonzang lei cun Kale Tamu lei mino pawl zong kha au upa zong au cun hmaizarh hi Thlantlang pastor pawl zong an ra lai. Kan hnulei kha Hakha pastor pawl he khin ni thum kan tuah cang. Atu kha kan i za lo kan ra ṭhan lai an ti. Kha hna zong kha pe thluahmah i tuah kan duh. A si khawh si ahcun kum thar chungah hin pe thluahmah tuah ma cun kan kan i ceihpi ciami kan fa le kan nau le kan hawi le kan rianṭuanpi hawi pawl he zong khan zei kan ti lai i nolh ṭhan lengmang usih ceih ṭhan lengmang usih timi cu kan saduhthahnak si. Siseh a ṭha tuk. Atu tiang tinṭan nan pekmi hna chungah upa pastor an si ah mino tete an si ah zeitluk in dah hlawknak an hmuh timi nan hmuh khawh ning a um maw? Kan hmuh khawhmi um ngai. Mino pawl an lung a tho. Cun CNF zeidah kan tuah timi hi atu ah fiang tein nan vun kan theih. Cun peace process kan timi ah zeidah kan i ceih, zeidah hmuh kan duh, federal kan timi hi zeidah si, democracy kan timi hi si, democracy le federal nih hin zeidah chuahpi lai. Kha chungah khan mipi vialte kan tel lai. CNF kan hmuitinh chungah mipi zeitindah thazaang nan chuah ve lai timi kha biatak tein kan ceihpi hna. Cun pastor pawl hrimhrim zong kha atu kan ram ah zei kan ti lai kan Chin miphun kan dirhmun kan zoh tikah kan miphun dirhmun in siseh cun kan ram a sining in siseh kan biaknak in siseh kan holh siseh kan nunphung siseh Atu kum 70 chung Kawl he kan um ṭi tikah Kawl uk kut tang kan um chung han pakhat hmanh kan him lo timi kha fiang tein kan chimh hna tikah Hakha lei pastor rami pawl zong nih khin freedom of worship timi hi cu kan ram ah um ko. Sinain freedom of religion tak um lo ning kha fiang tein kan vun langhter tikah an lung a tho ngai khakha. Cu ruangah cun Thlantlang lei pastor pawl zong sikhua cun Falam lei pastor pawl zong pengtlang kip i pastor pawl he zong kha biaruahnak ngei in kan biaknak hrimhrim zeitluk in dah him lo atu Kawl he kan umti chung ah timi kha kan ceihpi hna i an mithmai zoh ah siseh cun an rat lei nakin an kir lei ah hin siseh atu zing Zophei mino pawl kan zoh hna an lung a tho tuk an hmai ah panh cun lungthawhnak an ngei khakha an peng an tlang an ram an khua cio an an phak tikah tampi hi kha an cawnmi le bia kan ruahmi kha an tlunpi lai ti ruahchannak kan nei. A ṭha tuk hringhran. Atutan i bia kan i ruah lai kan timi zong hi atu bantuk kong deuh kha van si tikah biaknak le vawlei lei hruainak kha kaphnih in khan cuanh thiam a hau i a ṭhen zia zong kha thiam a hau i kha bantuk tete kha pastor an si ah Khrihfa mipi kan si ah kan cawnmi kha a ṭha ngai tiah ka ruah. Kha bantuk tinṭan an pekmi hna kha a ṭha tuk hringhran. I atu nai na van chimmi chung te ah khan Chinland Constitution timi kha a tawinak tein zeitindah nan rak thok i a hoho te nih dah usawng in nan rak tuahmi a si. Cun mah Chinland Constitution te nih khan zeidah ai tinh bikmi a si i zei bantuk dirhmun kan phak tikah dah mah kha kan hman khawh dingmi dirhmun a si timi te kha tawifiang tein mah te kha vang kan hrilhfiah than tuah law kan duh ko. Aw, zei kan ti lai atu peace process kan timi ah mu political dialogue kan tuahmi ah hin a biapi bik in kan halmi cu kan ram hi Kawlram hi democracy le federal phung in kan ser lai timi cu hnatlaknak um cang. Asinain zei bantuk democracy dah si lai, zei bantuk federal dah si lai timi kha tu kan i ceih cuahmah mi a si. I kanmah tlangcungmi hriamtlai bu vialte le zei kan ti lai Kawl mi tam deuh nih kan duhmi cu federal phung ah hin state pawl pine pawl i kupai pia thain khun self determination ummi kha kan halmi si. Ka self determination ummi federal phung in kan kal si ahcun state vialte kha zei kan ti lai state constitution maw Si si si. Phung khan upadi kha um hau timi kha a biapi bik in kan i ceihmi si. Tu ah hin NLD zong nih mah kha biatak tein a pom ve cang. I ralkap belte nih cun zei kan ti lai a min an chim ning ah khan tlawmpal te khan mah a khat deuh rih lo i voikhat hrawng kan vun ceih ah khan cun kan hmuh lai ti kan ruah. Cucaah cun state constitution um lo ahcun federal hi federal tling si lo. Ti lai a deumi federal si. Cucaah state constitution um lawng lawng ah self determination um kho lai timi hi kan ruahmi si. Cucaah cun hi kan rak duhmi hi a sau ngai cang. Hi keimah ka theih tawk ahcun hi kan rak thawknak cu 1988 democracy movement ti le cangka khan Salai Ramling Hmung te keimah te pawl nih khan kan rak keimah le adang kan hawile pawl nih khan kan rak thawk i cu lio cun Chin National League for Democracy Chin League kha kan rak tuah. Kha Chin League kan rak tuah lio ah khan state constitution nih a herh timi kha biatak tein kan rak ṭah au cang kan nih kha. Kan rak au i draft zong kan rak tuah. Cu ruangah cun Pu Lian Uk le acun a kan thi takmi Reverend Hniar Kio kha anmah pawl nih kan ṭha tein an rak kan ṭial piak. I atu ah chim ka duhmi cu Reverend Hniar Kio thong an rak thlak i thonginn chung ah saupi ummi a chuah le cangka in kan thi ta. Khakha zei ruangah dah si ti cun kanmah nih state constitution ti kan rak au i state constitution draft tuah ding ah a rak kan bawmh ruangah a si. Cucaah cun Reverend Hniar Kio a thihmi kha atu kan tuah cuahmahmi state constitution ruangah state constitution kan rak au ruangah a si. Cu ruangah cun Pu Lian Uk zong kha tlaih ding si, kanmah keimah zong kha tlaih ding kan si, kan rak zam dihmi si. Mah hnu khan a leng kan chuah tikah 1998 ah Canada ah khin zei kan ti lai Chin simnak kan rak tuah i CNF kan pa le pawl le kanmah a leng rak ummi pawl kha fonh in kan rak tuah i mah Canada cun Chin Forum timi kha CNF hruainak tang ah kan rak tuah. I Chin Forum nih khan kan rak ṭial tawn i atu ah Chin Forum kan rak tuahmi kha kan zoh ṭhan tikah study khi zei kan ti lai federal phung zei dah si state constitution um selaw zei dah lawh hnga timi study deuh khi si. Cucaah cun atu ah hin zei kan ti lai CNF cu stakeholder taktak kan si. Kan ram le kan miphun hruai ding taktak kan si. Cun atu kan ṭial si ahcun zei kan ti lai direct in hman khawh a ṭhami cun atu peace process le federal principle kan kalpimi chung he khan aa tlum tlami do a tlami si ding khan a thar in kan ṭial. Atu kan ceihmi kan reimi hi Chin Forum ta kha kan la ti lo. Chin Forum ta cu study ta bo si i Chin Forum ta lak lo in CNF nih a thar tein kan ṭialmi si. Hi sinain khakha zei kan ti lai peace process le political dialogue ah federal principle a tlak rih lo caah kan ṭialnak khan kan chuahpi rih lo, leng ah kan chuahpi rih lo, ṭha tein kan i chiah, a herh tikah kan chuah te lai. Asinain kha a konglam le a principle le zei kan ti lai zeidah kan tuah, zeidah chuahpi kan duh, zeitindah kalpi kan duh timi tu hi a thluamthlam deuh in kan chimh hna. Khakha atu mino pawl bia kan ruahmi hna zong ah hi principle a tlak tikah cun mipi he kalpi si ti te lai i hi kong he mipi he biatak te ceih si tikah nanmah mino pawl nan kan bawmh lai, mino pawl nih mipi sinah nan kalpi te lai ti zong hi bia kan cah hna. Si si si. A ṭha tuk hringhran. Atu ah hin teh kanmah Chin miphun nih hin NLD le a hlei in Daw Aung San Suu Kyi hi a zum lomi nih cun kan zum lo ngai ve. I cucaah cun nangmah na dirhmun tein van in hal ve ning law Daw Aung San Suu Kyi hi zeitindah na hmuh? Federal a dikmi federal hi an kan pe lai ti ah hin nangmah pumpak nih hin teh na ruat ve maw? Politics a tuahmi kan si, cun ramkhelnak rianṭuan, miphun ca rianṭuanmi kan si, hriam a tlaimi kan si. Politics kong le raltuknak kong ah hin zeitik hmanh ah zungzal in hawi timi um lo. Zungzal in ral timi zong um lo. Si si. Kan duhmi kan policy a khat ahcun aho he paoh rian kan ṭuanṭi kho lai. Ralkap he zong kan ṭuanṭi lai. Cun mi zei bantuk he zong rian kan ṭuanṭi kho lai. Kan policy a khah lo ahcun nihin kan hawi zong a thaizing kan ral an si ṭhan kho. Si si. Cucaah cun zei kan ti lai atu bantuk ah khan Aung San Suu Kyi ah Min Aung Hlaing a ti bantuk in pumpak ah kan dir lo. Si si. Party cung zong ah kan dir lo. Kan zoh hna an policy ṭha maw ti kan zoh tikah an policy ṭhat ahcun kan ṭuanṭi lai. Kan i khah lo ahcun dang kan ṭuan ko lai timi kha kannih kan dirhmun si. Cuahcun nihin ni ah Aung San Suu Kyi le NLD nih federal principle kong ah kum thong hnih le kum 19 October thla ni 28 ah khan Daw Aung San Suu Kyi nih NLD nih an i tlaihmi federal principle panga kha chim. Kha panga chimmi ah khan kanmah tlangcungmi nih kum thong hnih le kum nga ah kum thong hnih le kum nga ah hmailei federal ram kan dirh tikah kan i tlaih awk ah tlaihtleng tiah principle pariat kan thlak. Kha pariat kan thlakmi chungah khan panga kha fiang tein ka pom ve tiah a vun chim tikah nihin ni ah federal principle kong ah kan dirhmun ah khat tiah keimah nih ka hmuh. Zeiruangah ti si ahcun pakhatnak ah federal si lai. Federal a si bantukin federal le state level ah Pi Thawng Su le Pi Ni karlak ah ana khuiwei hmuh division of power um lai timi ṭha tein a pom. Cun state vialte self determination an ngeihmi federal phung si lai timi ṭha tein a pom. State constitution a um lai timi ṭha tein a pom. Cun a dang pawl cu a um lai nain a biapi bikmi cu state constitution a um lai timi a pommi kha kanmah tlangcungmi nih 1961 tein Ṭawngci ngila khan lio 1961 tein nihin ni tiang kan aupimi federal amaru cu maka kha si ko. Cun kha amaru te a vun kan pom piak ca kha cungah kan rian kan ṭuan ti kho lai tiah kei ka hmuh ning si. Siseh, kan lawm. Hika hin biahalnak pakhat a ummi te cu federal democracy le democracy federal hi ai khat maw, a cheu nih ai khat ko an ti le timi kha biahalnak te um. Mah hihi a lu a hnu hmai ai thlenmi te hi zeidah ai dannak a um maw timi te kha fianternak van kan tuah ta tuah lo mah hi. Federal democracy timi le democracy federal timi cu zei kan ti lai kha catlang tlang khat ah a pahnih in tial ti ding kha a tha lo. Ti cun democracy kha system pakhat phunglam pakhat si. Federal zong kha system pakhat phunglam pakhat si. Cu a pahnih in kan herh. Zeicahtiah cun democracy lawng um in federal um lo ahcun kan duhnak a tling lai lo. Federal lawng um i democracy um ahcun democracy a um lo ahcun kan duhnak a tling fawn lai lo. A pahnih in kan herh. Zei kan ti lai kha bifang pahnih kha hyphenate tuah ding si lo, tlang khat te tial ding si lo. Cucaah cun NCA sa cho chung i kan tialmi kha democracy နဲ့ federal စနစ်တို့ကိုအခြေခံသောပြည်ထောင်စုစနစ်kan ti. Democracy and le Okay. Cati cun vawleicung ah federal ram a ṭha bikmi cu vawleicung tuanbia chungah federal a ṭha bik tiah an sermi cu Soviet Union le Yugoslavia kha si. Asinain federal cu a ṭha tuk nain kha ram pawl kha kan zoh tikah kum 70 lawng a nung. Atu ah a rawk dih. Zei ruang ah dah rawh dih ti cun federal cu a ṭha tuk nain democracy a rak um lo. Democracy um lo tikah mah kha a nung kho lo. Cu ve bantukin U Nu chan lio ah khan democracy cu kan rak ngei ko. Asinain federal a tlin lo caah tlangcungmi kan kan tleimi a si. Democracy um ko, federal a tlin lonak ram atu nai ah state pawl self determination kan ngeih lonak federal system ah khan cun khakha zei kan ti lai ram kha buai peng ko. Cu U Nu chan lio kan democracy um ko, federal a tlin lo tikah tlangcungmi vialte hriam kan tlai. India zong khi zoh law federal democracy cu tling ngaingai. Asian an federal system tu nai state pawl i self determination um lo, state constitution um lo tikah atu India ram khi zoh law hriam tlaimi dothlennak a tuahmi bu tampi an um. Cucaah cun kha fed zei kan ti lai federal a tlin lo cun democracy lawng an a za lo. Miphun tampi cawh in kan umnak ram ah a pahnih na haumi kha si. Cucaah cun democracy federal timi zong kha a tling hlei lo, a ṭha hlei lo. Federal democracy zong kha a tling hlei lo, a ṭha hlei lo. A pahnih in kan herh. Cucaah cun kha i a catlang zeidah ra hmasa timi ruang ah khan buai lo in democracy le federal, democracy and federal, democracy and federal nih ti kan a pahnih kan chim hau. Federal democracy, democracy federal timi bia kha a um pah lengmang i kan lak lo. Kha cu ca kan tial tikah a hmailei hnulei aa thawnmi kha si. A hmailei um ruangah federal um lai, a hnulei um ruangah federal um lai lo timi kha zeihmanh a biapi mi khi si lo. A biapi lo tukmi ah khin kan buai. Kha kha kan buai ding si lo. A pahnih in kan herh. Okay, siseh. Atu federal le democracy timi kong ah khan Kawlram chungah chikkhat te van lut ta to sila Kawlram nih hin te atu kan bia ruahnak ding chung kan van luh hlan deuh te ah hin secular state timi hi Kawlram nih hin te atu NLD cozah te ko usih law cozah paohpaoh nih hin timtuahnak planning an nei ve maw? Hi federal le democracy timi an secular state hi a um chih maw zeitin dah a uniform a form te kha si timi te kha tlawm pal te bang kan tenh piak to lo kan duh ko. Secular state timi cu kanmah tlangcungmi nih kan halmi si. A biapi bik in kanmah CNF nih pei ah NCA min kan thut lio ah khan kan telh chihmi si. Nationwide Ceasefire Agreement. Cu Nationwide Ceasefire Agreement chapter 1 mu dal khatnak i principle ah khan fiang tein kan rak telh cang. Mah kan telhmi ah khan NCA hnatlaknak cu na theih bantukin Kawlram i ralbawi ngan bik pa zong Min Aung Hlaing zong nih min thutmi si. President zong nih min thutmi si. Zei ah parliament i speaker vialte zong nih min an thutmi si. A fekmi hnatlaknak si. Kha chungah kan secular state timi kha cu fiang tein kan ṭial cang. Asinain kha secular state kha zeitindah kan tuah lai timi zawn ah khan kum thong hnih le kum 18 July thla kan tuahmi peace conference ah khan kan i ceih tikah ralkap lei an duh ning le secular state cu a si ko lai ti tiang kha kan lungtling. Asinain zeitindah kha secular state kha kan dirh lai timi, kan tuah lai timi zawn ah khan tlangcungmi pawl kan duhnak le ralkap an duhnak kha aa khat lo aa khat lo caah Union Accord timi Union Peace Accord timi thawng cu tabor tu sa cho ah hnatlaknak kan chuahpi kho rih lo. Cucaah cun nan kan hal tikah question nan hal ning ah khin a pial deuh rua tiah ka ruahmi cu Kawl nih an duh maw NLD nih an duh maw, Aung San Suu Kyi nih a duh maw, Min Aung Hlaing nih a duh maw timi kha a biapi lo. Kanmah nih kan duh maw duh lo timi kha a biapi mi si. Cun kan hal lai. Kan halmi kha kan duh hlan tiang kan hal lai. Kan hmuh hlan tiang kan ṭuan lai. Kha tu kha kan nih kan dirhmun si. Suu Kyi nih a duh ruangah, Min Aung Hlaing nih a duh ruangah, a kan pek lai ruangah timi bantuk kha bantuk politic a khelmi kan si lo. Kan duhmi kan hmuh hlan tiang kan doh lai, kan hal lai timi kan si. Sise a ṭha tuk hringhran. Se kanmah Chin miphun lila nih kan herhmi a si i nan kan halpiakmi a si timi zong kha fiang deuh in kan van theih caah kan i lawm. Cuti si ahcun US kong ah hin van kal tuah si la US kong kan ceih ko natein hi kan ceihmi hi kanmah Chin miphun biaknak le ramkhel lei politic lei kan hmuh khawh deuh nakhnga le kanmah hmanthlak hrangah khan kan van chim duhmi kha si ko i zei ruangah dah USA ah hin secular state hi an hman i atu kan bia chung zongah khan van peh chih ding a um si cun van peh chih ko law kanmah Chinmi zong nih hin zei ruangah dah secular state te hi Kawlram zongah an hman nan duh ve timi te kha. Oh, US ah secular state i an hmannak cu US Constitution that the First Amendment mu. Constitution kha 1787 an rak tuah cu mu. Atu nan hmanmi constitution khi. Kha 1787 ah mah constitution an tuah i a constitution an tuah hnu in hi cu a tling deuh lo kan chap lai tiah the First Amendment a voikhatnak an remmi ah mah secular state kong kha a rak telmi a si. Zei ruangah dah tel ti si ahcun Khrihfa an si caah a si. I Khrihfa nih cun biaknak le politics kan cawh lai lo timi kha a tam deuh nih kan kalpi mi a si. Cu hmanh ahcun Khrihfa kan timi cio hmanh ah hlan lio ah Catholic cu siangpahrang kha zei kan ti lai Pathian nih chiti thuhmi ti si mu. Cucaah cun atu England te hna zong Catholic ram tampi ah state church timi khi um cu mu. Asinain America te hna an bei ah khan cun kha bantuk state church kha um hlah seh timi khan rak ṭih. State church, state church le state kha i ṭhen seh timi khan rak duh. Atu England te hna, Sweden te hna, Norway te hna, Europe ram tampi ah state church kha rak um dih. Kha state church ummi kha an rak duh lo. Annih kha Protestant an si, Puritan an si. Cu tikah kha bantuk state church um lo ding ah khan an constitution ah amendment an rak tuahmi si ko pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah Khrihfa nih zei ruangah dah secular state kan timi cu biaknak le politics kan cawh lai lo ti khi si ko cu mu. Church and state kha then si cu mu. I zei ruangah dah si ti si ahcun kan Bible ca chungah fiang te kan hmuhmi cu Jesuh Khrih sinah an ra i ngunkhuai kan pe lai maw an ti. Jesuh nih a halmi hna cu kha nan tangka cungah khan Siza mui ma cuang Pathian mui dah Bawipa mui dah tiah a hal hna. Siza mui an ti. Aw Siza mui cuangmi cu Siza kha va pe ko u. Bawipa mui cuangmi cu Bawipa kha va pe ko u ti. Kha kha kan Bible ca i secular state kan timi a hrampi cu mah kha si ko. Biaknak le zei kan ti lai Bawipa mui cuangmi cu Bawipa sinah kal seh, Siza mui cuangmi cu Siza sinah kal seh timi kha si ko. Cucaah cun secular state ti kan timi cu state nih ram nih politics nih biaknak kha a ṭan lai lo tinak zong si lo. Zei kan ti lai a umpi lai lo tinak zong si lo. Asinain secular state kan timi cu cozah ngunkhuai, cozah nawlngeihnak, cozah nih a ngeimi ralkap thazaang, cozah nih mipi nih kan thawhmi ngunkhuai le vei vialte kha atu nai kan chimmi ah khan siza timi cu ngunkhuai si mu. Kha cozah rianṭuannak ca i kan thawhmi ngunkhuai kha biaknak ca kan hmang lai lo ti si ko. Cucaah cun ngunkhuai le cozah a nawlngeihnak upadi le cun meithal hriamtlaihnak kha biaknak ca kan hmang lai lo timi kha secular state nih kan duhmi cu si ko. Cun kanmah Khrihfa kan zumhnak ah Pathian rianṭuannak caah cun missionary kan thla lai kan ti si ahcun zumtu hna phaisa la lawng kan thla hna lai. Biakinn kan sak lai kan ti si ahcun zumtu nih an thawhmi phaisa lawng kan hman lai. Biaknak lei rian kan ṭuan si ahcun zumtu nih an thawhmi thawhlawm la lawng kan hman lai tinak si. Asinain secular state si lomi state church ahcun mipi nih ngunkhuai an thawhmi cozah tangka kha biaknak an hman. Cozah nawlngeihnak kha biaknak an hman. Cozah nih a ngeimi ralkap le palek le kha bantuk thazaang kha biaknak an hman. Khakha kan duh lo. Asinain kanmah caah a harnak cu Kawl America te hna cu Khrihfa lawng tein si tikah khakha fawi tein nan tuah khawh. Asinain kannih kan ram ah harnak cu Boda Bada he kan um ṭi. Boda Bada cu an phung hrimhrim ah siangpahrang nih khin sangka timi phungki mu phungki le biakinn le phara an sak tikah siangpahrang nih a zohkhenh lai timi kha an phung si. Oh, si. Cu tikah cozah ngunkhuai kha siangpahrang phaisa a si caah khakha biaknak ah hman. Phungki zohkhenhnak ah hman. Phara saknak ah hman. Khakha an phung si ve. Cu tikah kan ram ah U Nu nih 1961 ah Boda Bada kha state religion ah a rak tuah tikah kha in a vun a pehmi cu nihin ni tiang ummi cu zei kan ti lai tatana yu in ci than ah biaknak lei ministry um, religious ministry um, ma cun cultural ministry um. Kha vialte nih khan zei kan ti lai tatana yi wun ci thana le yinje mu wun ci thana nih a rian cu zei da si ti cu Boda bada kha ṭhanchoter, phungki pawl kha zohkhenh, safety paṭhu pawl kha sak kha kha a rian si. Kha bantuk a si tikah hi ram ah hin miphun tampi kan um, biaknak tampi um. Khakha Buddha bada lawng kha tikhin nan tuah lengmang i kanmah Khrihfa le a dang Muslim le Hindu biaknak pawl nan nam neihmi kha kan duh lo. Cucaah cun kha vialte aa ruang ding in kan kalnak ahcun secular state hi kan duh timi kha kan ti. Hi NCA sa cho lio cun A an ti hnatlaknak um ko nain kha tiang tiang kha kan vun a ceih lai kan ti tikah kha secular state na si ahcun pakhatnak ah kan hrawh ding cu zei kan ti lai tazanai un ci thanak kha um lo ding si. Cozah ngunkhuai vialte kha boda bada phungci le ve an pekmi hna pawl kha pek ti lo ding khi si. Khakha Kawl mizapi nih zapi zaran nih an pom awk an har ngaingai. Zeicah kum thong tampi practice an rak tuah cemmi an rak hmanmi an phunglam si ve tikah kha tuah lo ding kha an har ngaingai. Cucu kan harnak si. Si, okay, si kan i lawm. Cuti si ahcun Kawlram zong cu Boda Bata biaknak kha a ngan tukmi si tikah an biaknak kaltak zong an duh ve lo. I khatakhan Biaknak kaltak si lo. Secular state kan ti tikah zei biaknak hmanh kaltak lai lo. An biaknak kal phung si lo. Biaknak kaltak kha kan ti duhmi si lo in. Si, si. Cozah ngunkhuai le cozah nawlngeihnak kha biaknak a hmang hna hlah seh timi kha si. Si, si. Si atu ah hin atu ah hin kha he khan pehtlai in khan van hal kan duh ve mi cu tahchunnak ah Ecuador lei kap ah khin US cu Khrihfa mi deuh lawng te an si tikah phunghram zong ah khan secular state he equal right he freedom of express religion ti bantuk vialte kha a um. Sihmanhsehlaw Khrihfa kha Kawlram bantukin khan hi ram ah cun a ṭhawng deuhmi a van si ve tikah khan politics chungah a van lut i khi bantuk equal right te pawl hna si ah Khrihfa duh ning in a si lomi thil te pawl khi an van kan kuat mi te khi te naingai zi a yah in zeitindah na hmuh ning si American an dirhmun he? Zum Khrihfa na ti tikah zei kha na chim duh ti ka thei lo. Zumtu pakhat cio an zumnak kho man na chim duh maw? Se kan mah Asila le a church kha na chim duh? Se kanmah kanmah biaknak cio cio khan kanmah Christian Christian biak zumtu believer hna kha ka chim duhnak. Oh, zumtu believer hna cu zumtu zong an si khawh bantukin political party pakhat pakhat zong ah an lut kho cu mu. Si si. Cucaah cun an political party an luhnak ah cun an zumhnak zong kha an chim phung si ko cu mu. Si. Kha kha cu zei kan ti lai, very thin line si. Khi kha khan a ri then awk tha lo. Asinain zei kan ti lai, America cu a fiang ko cu. Biaknak le politics kha tha tein aa then ko cu. Asinain zumtu pawl nih pastor a ṭuan bal pawl zong nih presidential election campaign te hna an luh ruangah silole president zong an i cuh ruangah khakha politics le biaknak le politics an cawk kan ti kho lo cu. Si si. Si atu i atu bantuk ah khin a cu hlan i biaruahnak kan tuah zong ah zeidah thil a si ti si ahcun kha bantuk biaknak le politic equal right hei ti te pawl ah khan state kan lungtlinpi ko hna an ti tikah khan pastor nih ti ko hna usih law kan lungtlinpi hna kan lungtlinpi ko hna same sex marriage a si zong ah hi cu equal right chung a ummi si minung cio cio pe an si cu an right pe si ve cu ti tikah kha bantuk dirhmun ah khan zumtu ṭha lo ti bantuk piangthar lo ti bantuk sualnak sualnak a hua lo ti bantuk ah khan kan dirhmun ah khan ruah a si. I kha bantuk te kha zeitindah a ṭhen ning dan te a si hnga? Kha bantuk te kha zeitindah nang kan hrilhfiah ning a si hnga? Aw, cucu minung le minung in khakha a sual, khakha a palh kan i ti lengmang si ahcun thil cu a har ko lai. Si. Hlawhhlang nu pakhat kha an tlaih i Jesuh sin ah an rak chuahpi. A sual lio bak ah kan hmuh. Moses nawlbia a buar. Moses nawlbia ning in lung in cheh ding a si an ti tikah Jesuh nih ka sual bal lo timi nih chem hmasa seh ti cu mu. Si si. Cucaah cun kha zawn ah khan cun a sual bal lomi nih cheh hmasa hau ko lai cu. Si si. Si khaka zawn ah khan a sual lomi kha kan um lo i cucaah cun sualnak timi kha Pathian mithmuh ah khan cun sualnak kha kan i khat dih i kan sual viar ko i mah khakha zumtu cheukhat hmuhnak ah khan cun same sex marriage ti bantuk kha a hlei khun in a sual khun min kan hmuh. Nihin ni caan ah kan chim si cun kan nih US ram te pawl hna cun family a dirh ciami hmanh nih nupi le pasal maw ti bantuk fale maw kaltak tiang zong in khan innchungkhar tiang hnursuan ding tiang hmanh khan kha bantuk thil kha kan ton cang. Pathian duh lomi thil sihmanhsehlaw sualnak cio ah khan kha bantuk semsek deuh kha bantuk tete lawng kha sual deuh khun Pathian nih a duh lomi ruah in khan kan ruah deuh tawn i mah te kha ka van chim duhmi si i Pathian nih hin zei ruang ah dah free choice hi an kan pek hnga timi te hi van hal kan van duh ve ko. Vancung khua kan kai tikah Pathian kan hal te lai cu. Atu nan chimmi pawl hi kanmah atu hika Camp Victoria kan ruahmi he cun aa dang ngaingai i hika kan cawnpimi hna cu nihin ni ah kan Laica hmanh sianginn ah cawnnak nawl kan nei rih lo. Si. Kan phunglam zong ṭha tein kalpinak kan nei rih lo. Pathian nih a kan pekmi covo tete kan ngei rih lomi kan buaipi tuk le nannih cu same sex kong te hna khan nan va ceih tikah hika lei kan buaimi hen aa dang ngai i Si. Kha kong kha cu Camp Victoria an rak chim ding ah zei kan ti lai aa dang ngai rua nanmah America ummi pawl nih khan rak ceih te ko. Si si mah hi hi cu issue a dang ngai khi si. I kan chim duh bikmi a point lam tu kha cu a semsek le zeizei lo kha si loin khan ram ṭha uktu timi ah khan equal right timi secular state timi le democracy federal timi covo timi ah khan zeidah a principle te a si timi kha kan van chim duhmi kha a van si. Cuti si ahcun a van hal ṭhan kan duhmi cu hruaitu ṭha kan timi hna le ram ṭha kan timi hi zeitindah tahfung kan tah ning a si hnga? Ram ṭha timi le hruaitu ṭha timi cu a kal ning aa khat ko rua tiah ka ruat. Hruaitu ṭha nih cun ram ṭha a ser. Ram ṭha kan timi cu misifak santlai lo a niam bik te pawcawm khawh ding in zei kan ti lai hnangam khawh ding in lungdai tein um khawh ding in zei kan ti lai a zohkhenhtu kan si ko. Khrihfa lawngte kan si. Khrihfa holh in kan chim si ahcun Jesuh Khrih ka ti hal lio ti khat ka pawlkam lio ah rawl a ka pe kha a ka dawtu na si zei kan ti lai kha fak santlai lo le bikin rian a ṭuanmi Na aw a van fiang deuh lo atu na van chimmi kha. Se a lai a lai a van ṭha deuh lo ee. Se se a a lai a van Sorry, kan battery di. Aw. Oh, wa ka lut la battery ka vun ta lai ti le si cu. Okay, okay. Atu atu tan na ti ma? Se se a van fiang deuh. Oh. Ah ka vun na nol lai maw? Se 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 bang kan chim than la thar in. Hello. Ah. Se a tlawmpal te cu a tik pah ko rua. Atu na thei ti ma? Aw si atu cu a aw cu van fiang deuh. Si a aw van fiang deuh cang. Oh. Mm. Okay, okay. Sia cun a leng ah ka um ṭhan cang le. A leng tu in ka ka vun chim la aw. Si si. Eh, Si si. Koi ramtang um cu te kan lai ar kan ngai thiam ko he. Battery le vei zong tlamtling kan nei lo le. Oh. Vei timi cu hruaitu ṭha timi le ram ṭha timi cu Khrihfa lawngte kan si i Jesuh Khrih chimmi kha kan cawn awk si ko. Jesuh Khrih nih ka pawṭam lio ah rawl a ka pemi, ka ti hal lio ah khai khat a ka pemi kha a ka dawmi nan si ko a ti. Kha kha bantuk in paw a ṭammi le ti a halmi le sifak santlai lo a zohkhenhmi, a bawmmi, anmah pawl ca rian an ṭuanmi kha hruaitu ṭha kan timi cu an si ko i ram ṭha timi ah sifak santlai lo caah biatak bik i rian a ṭuanmi kha ram ṭha kan timi cu si ko rua tiah ka ruat. Okay, okay, siseh kan alawm tuk hringhran. Cuti si ahcun a donghnak ah van hal kan duhmi cu Tu na bia hram a thok ah khan na van chim cang i sihmanhsehlaw kanmah US kong tu kha kan van hal ko lai i zei ruangah ti ahcun politic kong kha kan interest ciomi theih kan duh ciomi a si caah khan atu lio i US thimnak kong ah hin me me pawl an fir ning dan le an rel ning dan timi hi US dirhmun hi na van zoh ve tikah zeitindah na hmuh ning te si? Oh, US ah zei kan ti lai upadi nan ngei ko i lum ko i loan hman lo timi cu zei kan ti lai biaceih zung ṭia zung nih an ceih ning te kan si ko lai cu. Atu cu zei kan ti lai zapi kan nak tei ti thei cu pai zei kan ti kha Mi kal in lawng si loin ti lai post ai an rak kuatmi kha tam ngai kan si mu. Si si. Kha les lo ah kha bantuk lo ah upadi ah ti lai sada in me um lai kha rak um bel tiah cun phan lo sa asinain kha hman ummi kha ngai lo kha a tlawm kum 20 kan cheukhat in chimnak kum kan nanmah cu es ummi nih deimi nain election ah aa an ti a chungmi nih ka sung ti a biapi atu Donald Trump nih umtu le a dirhmun hi cu vawlei cu zoh ah zoh ngaingai. Si si. A line a line van fiang deuh lo ngai e mah cu. Disconnect disconnect van tuah ta law a thar in van lut than ta law cuticun kan van a van fiang deuh hnga maw? Le ka vun elo elo ka vun tuah tuah lai cu a saupi kan chim cang ko la koi ma vial cu za cang ko hen se ka lawm Si ke zong rian dang tete ka vun ngei cang le mu. Si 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 ma kha kha atu kha si a line kha van fiang deuh le a donghnak bik te kha a donghnak bik cem te bia kan van hal tuah lai ka van ti i. Si tu hi a line hi a ṭha lo ngai i a van chimmi kha a van fiang pah dih ngawt ko. I kan van theihthiam cio ko lai dah ti zumhnak ka nei. Hi vial tu in tuzan cu kan caan kan van donghter rih ko lai. An kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm timi kha van chim kan duh. A line a van ṭha deuh lo caah khan van kan theithiam hram ko law tiah sia donghnak te ah khan bia pakhat te van hal ka van duhmi a um natein a line a ṭha deuh ti lo i zeiti awk ṭha. Sile hi vial in kan caan kan donghter rih lai.